الفاتحة. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم، عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين. وقال رضي الله عنه: إن أردت ورود المواهب عليك. Jikalau engkau berkahandak datang bantuan-bantuan Allah, yaitu ilmu makrifat, yaitu sebuah rasa. Bila ikam handak mendapat makrifat kepada engkau, صحح الفقر والفاقة لديك. Bujur-bujur dulu ikam itu duduk di kepakiran dan duduk di tidak mempunyai apa-apa. Karena bila balum bujur duduknya, kada dapat cocoran banyu makrifat, kada kena cocoran banyu makrifat, duduknya balum bujur, duduknya balum pas. Jakanya urang handak mencek paspor, itu jeriji lima buting duduknya bujur-bujur dulu. Amunnya duduk jeriji itu kada bujur, anu, kada benyala lampu hijau. Artinya soh lah, pas lah. Nah, mendudukakan jeriji harus bujur-bujur dulu. Nah, supaya benyala lampu hijau, yaitu ilmu makrifat ke dalam hati, maka bujurakan dulu duduk di pakir dan di kadada baisi apa-apa. Cara duduk yang bujur di dalam kepakiran ialah mahakuninya oleh hati akan pakir itu sendiri. Hakun, mahakuni. Jadi kada beduit itu dihakuni, disenangi. Tentunya urang yang mahakuni ini, walaupun pemulaannya barat, tapi diperjuangkannya. Kenapa jadi diperjuangkannya? Karena hatinya mengawani akan hati tadi oleh ilmu. Apa ilmunya? Ujar ilmu, pakir itu ada hikmatnya, ada kebaikannya. Semalam-semalam inya itu bungul. Lantaran bungul, kada beilmu, nafsunya nang hidup. Sedangkan nafsu itu sudah mulai bahari pasti lawan pakir tu kada handak. Lawan musibah itu kada hakun. Nafsu itu selalu handak nyaman, kada hakun sakit. Itu nafsu. Nah, nang mahakuni kada baduit, nang mahakuni garing itu hati. Nah, sedangkan hati masih mati. Kenapa? Karena rohnya hati yaitu ilmu. Sedangkan inya balum belajar lagi ilmu agama. Jadi hatinya tadi mati. Lalu bila inya garing, pusang, inya kada hakun. Kenapa jadi kada hakun? Karena kada melihat di garing tu ada kebaikan. Kenapa jadi kada melihat? Inya bungul. Pang kena bangkrut bausaha atau duit kadada, uma pusangnya hatinya. Kanapa jadi pusang? Inya kada hakun. Kanapa jadi kada hakun? Inya kada malihat kebaikan di dalam bala kada beduit tadi. Kanapa jadi kada malihat? Inya bungul. Nah, supaya hidup ini hati, lalu disuruh talabul ilmi faridatun. Menuntut ilmu agama itu hukumnya wajib. Apa manfaatnya? Mahidupakan hati. Gaya berpikir dewasa sedikit. Ada nafsu ni kakanakan. Bilanya nyaman ketawa, bilanya sakit kada hakun. Itu pang kakanakan. Ada hati nyaman disyukuri, sakit balajar mangarti. Nah, itu hati. Hati. Sedangkan hidup biar handak sugih, nasib diri miskin. Amun hatinya mati, usang. Makinnya batuha, garing itu pasti cungul. Talinga kah kada tapi mendangar, mata kah kada tapi malihat, bapikir gin lain lagi anum lawan tuha. Banyak kada ingatnya pada ingatnya. Mana kacamata kucu? Mana kacamata kucu? Jadi jangan cucu tuh di dahi kai. Kai indah kalah sautingnya jua ai. Padahal bisi kacamata wahdaniyat pada af'al. Heeh, wahdaniyat sautingannya ja bisi bapadah dua. Kenapa? Iya urang tuha. Nah, amun urang tuha ini nafsunya hidup, hatinya masih mati, pamusangan kena masa tuha. Kanapa pamusangan? Inya kada malihat kebaikan. Kanapa jadi kada malihat kebaikan? Inya bungul. Kanapa jadi bungul? Inya kada menuntut. Kanapa jadi kada menuntut? Inya kada hakun. Kanapa jadi kada hakun? Tahu am. Ya lah, bisa aja begawi kah tarus urusan dunia. Bisa aja anu becari duit aja kah, bisa ai, pokoknya inya kada hakun. Padahal majelis banyak aja. Guru banyak aja. Cuma kanapa kah bungulnya tah? Hakun banar manggaduh bungul. Jadi dua kali bungul, ngarannya tambuk. Nah. Sekarang kalau kita buka kartu aja nah. Kita disuruh mencari harta itu nang halal. Baik. Nang bujur-bujur halal kita dapat hanyar kita makan. Coba. Mun kita mencoba maamalakan nang ini, bisa jadi kita akan bahati-hati. Itu nyata. Dan belum tentu banyak dapatnya. Bisa jadi dikit aja. Bahkan mungkin hidup kita seadanya, sesederhananya, kalau becari nang halal. Pian tahu berataan sudah, mulai zaman almarhum Abah Guru, begawi bila betapal haram jar sidin. Mintu lah, gajihnya pang haram jua jar sidin. Bilanya nang ditanam anu mentimun, tumbuhnya pasti karai. Sama ai mentimun lawan karai. Ayo. Kada besogok wayahini modal kapintaran kada lulus. Besogok gajih pulang haram. Wayahini pulang bausaha gampang. Kenapa? Ada nang mahutangi. Modal handak berapa? 2 M kah, 3 M kah, 10 M kah? Ada nang mahutangi, cuma bayarnya balabih. Behutang 5 M, bayarnya 7 M, itu aja. Nah, kalau modal bausaha sudah haram, hasil usaha semuanya adalah haram. Ayo. Ayo, mun mau bapikir nih, serius. Nang ngaran harta nang halal itu sengalih mencari intan dan permata. Amun sudah dapat harta nang halal, rezeki Allah luar biasa. Kenapa Baitullah itu disenangi orang? Karena satu, tawadhu'nya itu Baitullah. Kenapa dikatakan tawadhu'? Karena andaknya Baitullah di satu tanah di kota Mekah yang paling rendah datarannya. Di situ Baitullah diandak Tuhan. Bila hujan pasti banjir. Kenapa? Karena gugur banyu ke situ. Nang kadua, bahannya itu Baitullah 100% halal tulen. Kenapa makom apa Hijir Ismail itu tingginya seitu aja? Kada sama dengan Baitullah, karena ketika itu yang halal sudah kada didapat lagi. Begitu ceritanya. Maka bila temakan nang haram, nakal habis ai. Tuh putusan agama. Oleh karena itu, urang soleh dua aja. Satu, makanan harus halal. Dua, bekawan lawan urang soleh jua. Ada lebih dari itu. Mun kakawanan bubuhan urang soleh, makanan halal, pasti jadi wali. Habis ai. Anjing nang najis mughalladhah dibasuh tujuh kali lawan banyu, dicampur lawan tanah sakali, hanyar barasih, mau menjadi urang soleh dan masuk surga karena bersahabat, berteman dengan Ashabul Kahfi. Anjing. Anjing. Kawannya urang soleh. Iya kah? Nah, lalu gawian nang halal membeca saapa dah? Gawian nang halal maojek saapa dah? Bahuma saapa dah? Modal bahuma pulang modal sorang. Mun modal bahuma bahutang, hutangnya kena bayar balabih, habis pahumaan haram barataan. Ayo, kalau kita bicara seberataan, ayo. Kalau kita serius membahas, angkat ke permukaan fakta dan kenyataan, ayo. Akhirnya, kita pulang tabiasa sudah kada hakun miskin. Kita sudah tabiasa pulang kada menerima fakir. Akhirnya, ya nang lalu tuh haram-haram dikit. Kadada lagi nang hati kancang. Syekh Abdul Qadir Al-Jilani ketika dihadiahkan kepada beliau harta duit, saat itu jua sidin langsung memarah itu duit berubah menjadi darah yang merah. Artinya, nang dijulung urang ini haram duitnya. Allah yarham Tuan Guru Seman Mulia, Martapura, marina oleh almarhum guru. Bila sidin saruan, ragu-ragu sidin. Sidin kada menyalahakan nang tukang bari makani, sidinnya nang ragu-ragu. Bulik ke rumah dikocek itu butuh rakungan. Diluakakan, dimuakakan. Mereka anti makanan haram masuk ke batang tubuh. Ini bicara sugih. Bicara sugih. Ya Allah, bicara sugih. Silahkan sugih, tapi sebuting dulu modal halal. Ayo aja. Nah, lalu amalannya sembahyang duha. Nang kadua, idza waqa'atil waqi'ah. Nang katiga, silaturrahim. Iya kah? Paham kada? Nah, lalu nasib. Baimat dah bacari, ada sakalinya, ya Allah, duit kada tapi ada. Kaya itu pang habis sahari, syukur jua ada. Ada jua nang kada cukup sahari. Anak 20 ikung. Gawian mambica. Ayo, napa nang dijulung lawan anak? Pada lagi gumbili nang dijarang. Itu gin menjarangnya kada kawa jua, manyanga maginnya, ya nang dibuat dam balik, buat dam tanah. Mintu kah? Bahari cucul api di atasnya, sasadangnya hangit. Nang di dalam belek tadi, asal nang anu hapuk aja. Buka, masak. Handak manukar minyak, duitnya dada. Nah, manggoreng gumbili. Handak manjarang, banyunya dada. Jadi sing cucul. Maunjun, haruan dapat. Imbahnya dibarasihi parutnya nang najis. Sisiknya gin kada dibarasihi. Hah? Sulukutnya langsung. Jar urang Hulu Sungai apa, haruan basirau. Itu lah. Handak manyanga, minyaknya dada. Nak manggangan, napa menunya? Cuculnya kalaras pisang. Bentangnya haruan nang itu. Ya kah? Mintu jua kah? Nah. Cari belimbing tunjuk. Yahwadi minta lawan tetangga. Parawit putik di higa belakang rumah. Nasinya lalambik sedikit. Kulit haruan nang lutung kasarung itu buang. Kulitnya nang hangit tadi, sisa dagingnya nang putih nitu aja. Ambil cacapakan nang ke belimbing tunjuk. Parawit, banyu nang pina milu kuku tuh. Kacak, beuh. Nasi lambik-lambik dikit. Makan jam nang 11.30 siang. Duduk di pelataran. Mintuha tu lewat ja kada ditagurnya. Fana. Nah, ya. Sahhihil faqra. Bujur-bujur duduk di pakir. Kada kawa ai nasib diri hidup dalam kepakiran. Oleh karena itu, Al-Quran melajari kepada kita, jangan nyawa hiri melihat urang nang kawa membangun rumah. Jangan nyawa hiri melihat urang nang kawa makan minum. Jangan nyawa hiri nang melihat urang kawa bemobil, bekendaraan. Amun nang nyawa hiri itu hartanya haram, nyawa hakunlah kaitu jua. Hakun kah nyawa dapat sugih dengan harta nang haram? Ayo. Baapa kita mehiri nang luput? Urang mehiri itu nang bujur. Mun mehiri nang luput, dua kali luput. Kita hiri lawan urang nang hartanya tu halal. Kita kagum dengan orang yang hartanya tu halal. Bahkan walaupun sedikit hartanya, kita kagum. Kenapa jadi kagum? Kawanya pang inya itu betahan. Apalagi di zaman di mana tuntutan hidup sangat menuntut. Kawa. Kenapa jadi inya mahakuni? Karena inya modal pandangannya halal. Nya kada sugih dulu, halal. Halal, mudahan sugih. Kan kaitu. Ada urang wahini sugih, biaram haram. Nah, kan kaitu. Ayo, kalau kita bicara serius tentang agama. Dalam hadis, "Talabul halal faridatun ba'dal faridah." Mencari nang halal hukumnya wajib setelah kewajiban sembahyang. Ya. Sembahyang tu harat, nomor duanya bacari nang halal. Biar aja hujungannya tu sedikit, kada papa, asal halal. Nah, sekarang duduk kita di situ, unda yang penting halal, biar sedikit unda hakuni. Insya Allah Tuhan bukakan futuh. Tapi mun hati kada hakun, nah nini kada hakun. Melihat urang bakendaraan, sorang balum, gengsi. Nya kada hakun. Melihat urang bamobil, sorang balum, gengsi. Melihat urang babaju hanyar, sorang balum, gengsi. Babila tabuka futuh, futuh, fu. Masya Allah. Dahan kita kawalah batahan. Allah yarham almarhum guru. Sudah meninggal, di masa hidup beliau pernah berkata, nanti kita kada temakan nang haram, tecium akan nang haram. Saking ngalihnya melepasakan diri dari nang haram. Nah, sekarang nang mampu bertahan di halal, tu nang hebat. Kita kada kagum orang sugih. Kenapa? Karena dengan sugih bisa jadi ada campuran haram di dalam hartanya. Tapi kita kagum dengan orang miskin yang insya Allah hartanya halal barasih. Insya Allah. Sahihil faqra. Bujur-bujur mahakuni dulu lawan fakir. Mahakuni. Nya mun dihakuni itu ngaran gin dihakuni. Ya kalo, Pengulu lagi bapacaran, ya kah? Mahakuni. Jadi bajalan nih mulai 15 pal bajalan. Tapi mahakuni nyaman. Nyaman. Nya mahakuni. Nah, nang jadi kada nyaman tu kada hakun. Uyuh kayang kada. Kalu ai uyuh kada. Pian lah lagi uyuh kan kada. Ya. Jadi hakun. Kalau sudah duduk di fakir tu hakun, kenapa jadi hakun? Nah, ini belajar lalu mencari ilmunya, yaitu di antaranya carii hati nang mencari di mana baiknya, di mana hikmatnya, di mana manfaatnya. Sampai kalau sudah menemukan hikmatnya, menemukan manfaatnya, hati ini mahakuni, tinggal perang lawan nafsu. Nafsu ni jelas kada hakun, hati melawani. Ujar hati, eh nafsu, harus nyawa hakuni. Karena unda melihat di sini ada kebaikan, di sini ada nang bagus buat kita. Kada, jar nafsu, unda kada hakun. Kada, jar hati. Wah, dikarasinya. Ini yang dimaksud perang. Ini yang dimaksud jihad akbar. Nah, ya nang lalu sampai akhirnya kenapa urang tuha hakun baurut, karena inya tahu baurut tu ampih ka silaku. Kenapa kakanakan kada hakun baurut? Karena inya kada tahu manfaatnya baurut. Jadi karena bungul kada wani lawan tukang urut. Bahkan rumah tukang urut muarnya. Jangan lewat situ aja. Kenapa? Jangan, Bang. Hantu nitu aja. Kakanakan ada urang tuha mengiau lagi. Paman, apa? Pian haur kah? Kenapa? Malam ini aku handak baurut. Wah. Ayo, diambili ya pulang pakai Gojek. Enggak kah? Diatarakan pulang. Kada kegampangan, bari amplop pulang. Kenapa? Inya tahu beurut tu ada manfaatnya. Padahal waktu beurut tu uma. Iih ja. Aduh, aduh, aduh. Tapi kada baanggap lawan tukang urut nih. Kenapa jadi kada maanggap? Inya tahu. Siapa handak hilang kasilahu, duduklah di paham, duduklah di baurut nang bujur. Amun baurutnya kada bujur, datang di mana kasilahu hilang? Duduklah di fakir, kau akan dapat ilmu makrifat. Duduklah di garing, maksudnya duduk, hakuni munnya garing tu datang, hakuni. Bi an tatahaqqaqa bihima fi nafsika, yaitu bahwa engkau terima dengan mantap fakir dan kada beisi apa-apa tadi, fi nafsika, di dalam nafsumu. Jadi baik nafsu. Nya nafsu hakun sudah. Tahaqquqan tamman, mantap yang sempurna menerimanya. Fala yakunu indaka istighna'un bi ghairihi bi wajhin minal wujuh. Dan ikam akhirnya merasa bahwa kalau sudah bujur duduk di fakir, mahakuni lawan duduk di fakir, apa hasil di antaranya? Nang sugih itu urang. Selawasan aku kada kawa sugih. Nah, itu ilmu sudah. Asal semalam kita handak duduk di sugih, kada hakun fakir. Sekarang mahakuni fakir, melihat apa nang dilihat? Urang nang sugih. Aku ni sebujurnya fakir. Fahina idzin taridul mawahibul ilahiyatu alaika. Maka ketika ikam hakun duduk di fakir dan melihat kesugihan itu Allah dan kada hakun merabuti sugih nang ampun Allah tadi, ikam duduk di kayah ikam, ikam andak Tuhan itu nang sugih, datanglah ilmu ma'rifat kepada hatimu. Dalilnya firman Allah, "Innamas sadaqatu lil fuqara." Allah akan memberi sadaqah ke mana? Lil fuqara. Bagi orang nang bujur duduk di fakir. Kamu, hai orang Islam, iya kan? Sahabat Rasulullah 200 ikung dengan jumlah yang kurang dan senjata yang kurang lengkap melawan orang kafir yang sudah terlatih dengan jumlah 2000 lebih. Perang Badar. Semangatnya orang Islam satu. Yang kedua ialah saat mereka 200 orang 2000, mereka melepas segala kelebihan diri mereka. Kita ini kada bisi apa-apa. Kita ini kadada bisi kelebihan apa-apa. Kita kurang, tinggal Allah segala-galanya. 200 menang dengan 2000, wa antum adillah. Ketika wayah itu, hati sahabat Nabi ndak ada memandang kelebihan diri, tinggal menunggu kekuasaan Allah. Sampai di ketika itu Rasulullah berkata, "Ya Allah, kalau hari ini kami kalah perang, Engkau tidak disembah lagi di muka bumi." Saking apanya? Saking semua berserah kepada Allah. Menang perang Badar sampai salatullah salamullah ala Taha Rasulillah, salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Ujungnya bi ahlil badri. Ini tawassulnya ahli syair. Ya Allah, hajat kami mudahan kabul dengan semangatnya ahli Badar, dengan hati suci bersihnya ahli Badar, semua sahabatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bi ahlil badri ya Allah. Ya kan? Tetap tawassul. Ayo. Minta lawan Tuhan urusan dengan berkat sahabat Nabi yang hebat. Semangatnya tinggi, hatinya penuh dengan kehinaan, memandang yang hebat, yang mulia itu Allah, perang Badar menang. Kenapa? Tuhan nang membantu. Orang kafir bingung melihat tentara orang Islam betuyuk. Kenapa? Malaikat turunan. Malaikat jar malaikat Tuhan. Napa? Kami hari ini nganggur. Ayo, pian suruh nang apa? Tuh, jar Tuhan. Kakasih unda nah dihantam urang. Turunan nyawa. Oh, berataan turunan. Malaikat. Malaikat tahu kali ikam malaikat? Seikung malaikat aja mati alam semesta. Israfil. Seikung aja malaikat Azrail. Kadada nang kawanya betahan hidup. Sudah bila inya mencabut, mati. Seandainya Azrail aja nang Tuhan turunakan, ting, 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 matian amun kafir tuh. Usah nang betuyuk lah. Iya lah. Menang perang Badar, kembali sejarah terulang di Indonesia. Bambu runcing melawan meriam Belanda. Jaka meriam Belina. Ini meriamnya Belanda. Bambu runcing di mukanya luncup baandak bendera. Itu kawa membunuh kecuali berhadapan. Mun di subarang sungai, saapa bambu runcing? Bambu runcing tu saapa? Urang mah bapijingin menembak. Apalagi nang meriam, dagum, dagum, dagum. Siapa yang berperang? Ulama. Siapa yang berperang? Zuriatnya Rasulullah. Sejarah punya catatan. Pangeran Diponegoro ulama. Teuku Umar, mereka dipenjara, mereka dikurung, mereka disakiti. Dulu sudah ulama, para habaib keluar rumah dibunuh. Mudah-mudahan sekarang zaman jangan hai kalian beralasan ulama, para habaib adalah teroris. Lalu kalian kembali membunuh ulama, membunuh para habaib, membunuh ahlus sunnah wal jamaah. Jangan terulang sejarah Belanda. Orang alim padahakannya gila, masukakannya dalam penjara. Tapi pang, talawani Habib luar batang. Hari itu masuk, hari itu keluar. Jadi, siapa yang mengeluarkan pian? Nang memasukakan pang ja sidin. Sekarang ulama dihina-hina. Sekarang ulama mau dipenjara. Sekarang ahlus sunnah wal jamaah mau dimasukkan semua ke dalam penjara. Ayo. Allah yutimmu nurah walau karihal kafirun. Kita punya Allah. Dulu kalimat Allahu Akbar, Allahu Akbar, bambu runcing bergerak. Jangan lupakan sejarah Indonesia merdeka kada lepas dari ulama dan para zuriatnya Rasulullah. Jangan, jangan, jangan kada ingat. Sekarang ulama mau dipitnah-fitnah, sekarang ulama mau disakiti, hadang kalu pina katulahan. Jaka kada ulama ikam, peluru kada beliung. Nang jadi malaikat turunan karena ada wali-wali Allah. Nang ahlus sunnah wal jamaah. Mudahan, mudahan, mudahan. Kenapa kada kisah nang itu ya? Oh, bujur, parak 17-an. Nah. Sekarang nang kada alim, nang kada bujur sekolah, mengaku-ngaku ulama, bahkan menyalah-nyalahkan ulama bahari, bahkan menghina ulama bahari. Datuk Lampayan padahannya pendusta. Hadang dulu. Nyawa sekolah kada, belajar kada, menghina urang. Insya Allah mereka tidak akan pernah melawani, tapi lihat, tunggu hukuman Allah. Nah, ini Ini mudahan lah ini nang anum-anuman ini nah. Nyawa kuliah sagan nangapa gerang? Sagan bagawi kalo. Nah, nyawa bagawi sagan nangapa gerang? Sagan cari duit lah. Nah, nyawa cari duit sagan nangapa gerang? Banyak ai guru ai. Baik. Ingat, syukuri gajimu. Jangan kada syukur. Kalu pang nya kaina kaini. Allahu Akbar, nafsu iblis ni lah hantu bin napa yo. Gaji ikam 3 juta sebulan sudah, kenapa merasa kurang? Nenek kada melihat nikmat Allah Ta'ala tu. Sebulan 3 juta, kurang guru ai jar. Handak berapa gerang? 10. Didoakan guru ai, ya Allah, mudahan inya dapat duit 10 juta sebulan. Kabul, datang pulang sebulan kudah guru. Kurang guru ai. Handak berapa gerang nyawa jar guru? 15. Ya Allah, barinya 15 juta sebulan. Kabul, sebulan datang pulang. Kurang guru ai jar. Nenek, ini hebatnya dunia ikam. Dunia kada pernah memberi kepuasan. Jujur, dunia memberi kekurangan dalam hidup ikam. Bujuran, aya. Bujuran lah. Ikam handak tahu dunia? Dunia tu bila datang ke rumah kita, menyuruh kita merasa kurang, bukan merasa puas. Percaya aja. Jadi pang sasadangnya mengikuti dunia tu. Rabiatul Adawiyah tah bisi wadah bauduan aja. Tu gin jaka kada baudu di sini kada perlu bawadahan aku. Mun ikam parlu ling ai ambil ja nya maling masuk. Ikam ling ai munnya parlu wadah bauduan ku ni ambil ha. Kada papa jua kok. Ai ikam bila masuk dunia ke rumah ikam, ikam kada pernah merasa kanyang. Mun nang lapar iya, mun kada puas iya, bujuran. Aku kada berdusta. Kalu pang urang nang rumahnya megah mewah itu merasa kanyang dan puas, kada. Munnya kada puas iya. Buktinya, kada sing ampihan begawi. Arayan buhan ikam nih mahayal bisi rumah kaitu nah. Jaka unda bisi rumah nang kaitu jar ikam, wah unda guring tarus jar ikam. Coba ikam jua jadi inya, daharapan bangat tadi dingitu. Dunia kada pernah memberi puas, parcaya aja. Ayu ja. Nukar gelang jam 350 juta. Bisi sudah. Jaka kita tuh sudah ai. Mana? Setahun ada pulang model hanyar. Mereknya Batu Nisan. Harganya setengah M. Handak pulang. Pernahkah dunia memberikan kanyang? Kada. Buktinya handak tarus. Dunia ni kita ingkuti kanyang, bisa sudah. Nah, gara-gara kada kanyang ni am kada hakun parkir. Nah, ini sinkronnya nang ilmu nih. Amun urang sudah merasa kanyang, kada apa-apa. Nah, jadi pang bila gaji 3 juta sudah, kada usah lagi menambah. Dah seitu pang prosedurnya. Ikam dibari 3 juta. Ada nang dibari 5 juta gaji, ada nang sejuta aja sebulan. Ada jua nang kilam-kilaman. Makanya membeca tuh gajinya kada menantu kasihan. Sabulan tuh dah anu dapat 100 ribu. Napa? Banyak guring di beca pada membawa. Kada kawa ai, kada ada gaji tertentu. Nah, jauh lagi nang maunjun. Babaya handak maunjun. Kada jadi. Kenapa? Urang kampung mahabari. Hanyar dituba urang jar, hanyar apa? Nang maunjun. Jangan nang papuyu. Iwak bari-bari ja mati. Iwak bari-bari. Julung-julung. Julung-julung tu kan lawan bari-bari sama. Julung-julung nang halus kucilak nang itu mati. Nang hidungnya mancung nitu nah. Tu kada mau muntungnya tahangkup, pasti hidungnya badahulu. Mati julung-julung, apalagi papuyu, apalagi haruan tabalik, dapatnya tuba. Tuba summa tuba summa tuba. Habis ai. Ayo, belum lagi pina kada talihat pang karuh banyu bakas manuba, sanya satrum urang. Uma ai, walut hanyar kawin langsung tabalik. Satrum. Nah, ya, ya nang dilarang polisi kalo. Kada boleh lagi menyetrum, berbahaya. Bahkan tengah malam menyetrum, ada nang bakamih jam 1. Maka pangantin hanyar kawin nih, babasuh, bakamih, banyu tu keluar kana banyu lo. Nah, di bawah urang menyetrum. Percaya aja ikam sampai ke bumbunan. Itu gin kikira saminggu lo parai. Apa senjata stroke? Mbah setrum. Maka nang 220 mata dua pulang. Kada kegampangan stroke. Nah, senjata stroke. Pengantin hanyar stroke senjata. Haha. Sekali dicari sababnya kana setrum, ya nang kada boleh tuh. Jadi generasi muda iwak tuh nah kada ada nang hidupnya, kada kegampangan mati. Habislah. Tahaqqaq bi awsafika. Hakunilah dengan mantap sifat aslimu. Itu kamu hakuni, jangan ditolak. Rasaakan itulah diri dan kehidupanmu. Saat kamu sugih, kamu jangan merasa sugih. Hidupku adalah duduk di kemiskinan dan fakir. Aku hamba, aku fakir. Nang sugih Allah. Saat alim, duduklah di kebungulan. Itulah diriku, bungul. Alim, Allah. Hakun duduk di bungul, Tuhan menampaikan kealiman. Hakun duduk di fakir, Tuhan menampaikan kesugihannya. Hakun duduk dihina, di kehinaan, Tuhan menampaikan kemuliaan. Orang nih mau duduk di fakir, aku nih hamba, aku kada bisi apa-apa. Dasar dibuktikannya pulang memang hatan kada berduit, senyum-senyum aja nih pang unda aja. Diri unda nang asli ini nah. Diri unda nang bujur ini. Kena Tuhan tampaiakan kesugihan, betuyuk inya bisi harta. Kenapa? Tuhan handak menampaikan kesugihan Tuhan. Oh, mendengaran inya batu tapaknya jadi amas. Ayo, kerikil tapaknya jadi berlian. Kada kegampangan. Cabutnya bulu ketiak jadi dolar. Kenapa? Tuhan handak menampaiakan kesugihan sidin. Kenapa jadi Tuhan nang betampai kesugihan Tuhan? Karena inya hakun duduk di fakir. Nah, penyakit kita selama ini handak sugih. Lalu becari, berhasillah. Hamba datang di mana berhasil. Lalu terbiasa sugih, lalu kada hakun fakir. Maka aslinya kita fakir, kenapa jadi kada hakun? Mudahan dipahamakan Allah. Tahaqqaq bi awsafika yumiddaka, yamuddaka. Boleh bi dhammil ya, yu, wa fathiha ya. Yu boleh barisnya, ya boleh. Bilanya yu ma'a kasril mim, yumi alal awal, wa dhammiha alal tsani. Kalau ya barisnya, mimnya dhammah, yamud. Nah, jazam dengan nasab karena tasydid. Yumiddaka, yamuddaka. Barisnya. Tahaqqaq bi awsafika. Nyawa duduk di kehambaan. Bujur-bujur hakun nyawa duduk, maka Tuhan akan memberi madad, bantuan, bi awsafih, dengan ditampaiakan Tuhan sifat-sifat Tuhan. Itu tah. Rasulullah tu urang paling sugih di alam semesta karena sidin nang sampurna duduk di kapakiran. Jadi pang dunia akhirat ampun sidin. Hah? Ya kah? Nah. Nah, jadi ini amalan sugih nih. Tapi kada seorang, urang. Urang. Coba pikirakan lah, kita bepikiran setumat lah, setumat aja nah. Sudah belajar tauhid. Zat Allah itu urangnya kawa menggawi apapun, bujurlah. Zat Allah, karena sidin memberi bakas, bujurlah. Berarti kalau orang punya Allah, apa kurangnya lagi? Pikirakan. Kurangnya apa ya? Ini orang diisi Allah lah. Allah diingkutinya, kurangnya apa? Kada ada kurang. Karena handak apa aja ada. Bujur kada? Mustahil atau kurang adab, kurang bagus, cuma sekadar misal. Allah tuh nang kaya model peti, di dalamnya tuh seraba ada, napa lagi kurang? Dan itu ada dalam kehidupan kita, peti itu. Ini misal aja nih, Allah tuh peti. Handak duit ada di situ. Handak burung ada di situ. Handak ayam ada di situ. Bisi kita petinya itu. Kodenya tahu. Coba pikirakan, kurang apa lagi kita ya? Kurang apa? Kurang pintar bener ya lagi. Allah hartaku. Allah sesuatu yang menjadi milikku. Beisi Allah tuh nah, apalagi kurang? Kurangnya tuh napa? Handak apa ikam? Ya Allah, ulun minta duit. Ada. Ya Allah, ulun minta burung. Ada. Ya Allah, ulun minta ular. Jangan. Ada. Kurang apa kita ya? Bisi Allah tuh kurang apa? Cuma satu. Bila kada dibari sidin, jangan bepikiran negatif. Bila kada dibari sidin, jangan maanggap. Itu ja bisi Allah nih. Hadza huwal ghinal mutlaq. Ini yang dimaksud sugih yang hakiki. Bisian Allah, mun bisian duitnya belum tentu lancar. Bisian hartanya belum tentu lancar. Bisian jabatan aja belum tentu lancar. Nang ngaran beisian Allah, apalagi kurang nangapa? Maaf. Nang itu kada mau kajung. Minta lawan Tuhan. Tuhan, ulun yakin pian kuasa. Kekuasaan pian menggaduh nang halus kucilak nang ini kada mungkin kada kawa. Bangunakan ya Allah dengan normal. Kesambung pang. Mun bangun terus ngalih beselawar. Minta. Kita punya Allah. Apa lagi? Oleh karena itu orang wali bilang, kami kehilangan duit kada papa, asal jangan kehilangan Allah. Bujur. Kami kehilangan sandal kada papa, tapi mun kehilangan Allah kada artinya hidup kami. Bujur. An, kaya apa lagi kancangnya hati ini. Hah? Oleh karena itu, 10 Muharram disuruh hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Itu kan 70 wali leh. Hasbunallah, cukup kami punya Allah, kada perlu punya yang lain. Karena dunia akhirat semua ada pada Allah. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Dan Allah itu sebaik-baik nang bujur untuk diserahi segala urusan. Ni'mal maula wa ni'man nasir. Ini yang dibaca Nabi Ibrahim ketika ditawak ke dalam api. Api kada migut. Jangan awak sidin, bulu awak sidinnya kada kena. Kenapa? Hasbunallah wa ni'mal wakil. Ni'mal maula wa ni'man nasir. Ikam handak badatang, ikam bisi Allah, walaupun jujuran balum bisi. Ya Allah, ulun handak kawin, ulun minta jujuran, ulun minta duit. Kalau pian handak memudahkan ulun kawin, bari ulun duit. Bila pian kada mambari, berarti pian kada hakun mangawinakan ulun. Ulun kada maanggap apa putusan pian, raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyyan wa rasula. Ya Allah, ulun punya pian, pian bagi ulun segala-galanya. Wah, dijulungi ada keluarga datang. Nah, kenapa kada keganangan lawan nyawa jar? Unda dapat duit 7 triliun. Jadi unda bari nyawa setriliun nah, uma. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Datang duit 1 triliun, lo nyaman ai. Kada takutan lagi badatang. Berapa jua urang maandak dihakuninya. Kenapa? Duit dapatan. Dapat di kuaci. Badatang. Ulun ini ada bisi anak, ujar nang abah. Pinanya handak lawan anak pian. Jadi kayapa tadeh nang tuha-tuhanya nih? Hadang ai kami musyawarah dulu, ujar nang urang wahini lawan anak kami. Kanapa? Karena kami parlu manakuni lawan inya dulu. Wah. Masuk ka kamar abah mama nih, abah mama babiniannya. Luh, pun. Sini pang satumat. Inggih. Apa, Ma? Napa, Bah? Itu nah, Abah Mas'ud datang. Anu, inya handak badatang. Abahnya tu nah, mendatangkan Mas'ud lawan ikam. Siapa ngarannya tadi? Nah, sekarang mama betakun, ikam hakun kah kada kah? Siapa nang kada hakun? Oh, iya. Mun nintu jar nang umanya. Abahnya keluar. Pian bapandar. Menghormati laki kan? Pian kena bapandar. Anak kita hakun. Ulun hakun jua. Pian aja lagi nang menentuakannya. Oh, Mas'ud ni berokok paling-paling. Tegang menunggu jawaban. Terima kah kada? Santai nang abah nang uma nih. Tebore jua pang sedikit nang abah. Setelah kami bapanderan lawan anak kami, dan inya kami penderi dengan tulus dan hati. Panjang kisah. Mas'ud ni sudah tapuntal-puntal berokok nih. Jakanya langsung aja to the point. Selesai. Misalnya aja Pak Bud lah. Ini misal. Nah, jadi kami menerima dengan segala-galanya. Terbuka tangan kami, terbuka batis kami. Mbah tangan terbukanya kada bakaus. Lalu jar Mas'ud, abahnya pang ni mewakili. Anu, munnya sudah diterima ni kita sambung ai pulang pandir. Jurang bahari jujurannya tu barapa? Ka kamar pulang dua laki bini. Berokok pulang Mas'ud. Kayapa manya? Tahu ikam abahnya ya? Ikam nang iyanya. Walaupun aku nang mengeluarkan anak, tapi ikam adalah pemimpin di sini. lihat dulu maskotnya ini nah. Jangan kita pandang keinginan kita. Oh, jar. Maskot ni urangnya tukang beca. Wah. Misal, Ut lah, misal. Maksud pian apa jar nang bini? Kita mun bakahandak gampang, tapi lihat kenyataan orang. Anak kita hakun sudah. Ikam hakun, aku hakun. Sekarang urusan jujuran, kita jangan meolah camuh dunia persilatan. Kaini aja sudah. Kita sarahakan lawan inya. Berapakah inya membari, kita terima dengan tangan terbuka. Keluar pulang lagi. Setelah hasil rapat memutuskan nomor 1 angka Romawi garis miring bahwa terserah bubuhan pian aja. Berapapun pian membari, kami siap menerima. Nang penting jujuran itu ada. Kami sudah bersiap, ujar nang abahnya lalakiannya. Bila nang kaya itu pandir dari pian-pian sabarataan, terima kasih. Namun perlu tahu, dan sungguh luar biasa kebaikan pian, ujar nang abah lalakiannya nih. Abah lalakiannya ini beilmu jua. Kami itu membari sekedar kemampuan kami, bukan keperluan. Kami memberi sekedar kemampuan, bukan keperluan. Karena ada sejarah dahulu, ada orang pengemis datang ke orang wali. Orang wali kebetulan punya duit 5 juta. Dia datang kepada tuan wali, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Pak Haji, ya, ada apa?" "Lun minta duit 100.000." "Buat apa?" "Buat beli ini, ini." "Cukup 100.000." Diambil sidin sejuta. Julung sidin lawan pengemis. Jadi jar si pengemis, "100 saja. Kada usah sejuta. Kamu minta sesuai keperluan, aku memberi sesuai kemampuan." Oh. Aku bisi duit 5 juta, kujulung sejuta, masih ampat. Aku memberi sesuai kemampuan. Karena aku punya akhlak seperti Allah, Allah memberi sesuai kemampuan, bukan keperluan. Ujar abah lalakiannya, jujurannya satu, kubari sagan inya badua kena hidup 10 M. Setriliun bisi duit. Gampang. Aku memberi sekedar kemampuan, bukan keperluan. Wuh, alim jua. Kada nang mintu tau mentang-mentang sarah pian aja berapakah membari, anu, ngene. Kalahar beca. Ada, ini sekedar kemampuan seitu membari. Karena Allah bercerita menyuruh kepada orang nang bersedekah. Kada apa-apa. Nang umanya ni, masya Allah, masya Allah. Imbah itu pulang, ujar nang abah lalakiannya ni, ni mambari ikam badua pulang, dua laki bini, sagan acara. Se-M. Maka di kampung ni, habisakan duit se-M ni kaya apa? Sanga sidin. mahabisakan duit se-M nih. Lamunnya cagar nang anu ayam, ayam dibari urang, papuyu, papuyu dibari urang, di kampung hidup. Pokoknya bila handak badatang lawan Tuhan bapander. Bila handak malamar gawian lawan Tuhan. Bila handak nangapa aja lawan Tuhan. Kita punya hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Kalau ada urusan, hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Bila ikam tapalipit penuh dengan masalah, ganggam tangan ikam. Jeriji nomor satu kapit dengan ampat jeriji. Nomor satu kajal ka dalam, kanan sama kiri sama. Ganggam kuat-kuat sambil membaca la haula wala quwwata illa billah sambil lapas tu tangan. Berharap sama Allah, urusan semudah membuka tangan. Segalanya akan bisa kalau Allah yang berkehendak. Nah, itu amalan. La haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Nah. Takapit nangapa kah? Kalalajuan manarik korsleting. Takapit bigi palir. Kamana ikam maadu? Ditarusakan sakit, diundur sakit. Ini ngarannya. Hah? Korsleting. Kagancangan manarik. Kulit palir barikit situ. Ah, oh rasa. Baling, bah, kada kagampangan. Sakit banar tu pang. Maka jalan kaluarnya dilapas sakit, ditarik sakit. Ah, ganggam ai tangan. Kanapa jar kawan baganggam tangan nih? Masalah nangapa nang disandangnya? Bigi palir bungul ai jar. Maaf lah. Maaf kalau dianggap ceroboh. Maaf banar. Sekadar contoh. Nah. Itu kalimat sederhana. Tahaqqaq bi awsafika yumiddaka bi awsafih. Duduklah kamu di sifat kehambaanmu, Tuhan akan menampaikan dirinya dengan ketuhanannya. Lalu, summa fassala dzalika biqauli. Kemudian diterangkan lebih detail lagi oleh pengarang kitab, tahaqqaq bidzullika yumiddaka bi'izzih. Duduklah engkau dengan dirimu itu adalah hina. Kau akan melihat orang memuliakan dirimu, tapi bukan dirimu yang dimuliakan orang. Allah lah segala-galanya. Fatasiru azizan bihi la binafsika. Jadilah kau orang mulia. Maksud jadi orang mulia, nampak kemuliaan Allah, bukan dirimu yang mulia. Tahaqqaq bi ajzika yumiddaka bi qudratih. Kau duduklah dirimu kada kawa baapa-apa, maka Allah akan memperlihatkan kudrat dan kekuasaannya kepada engkau. Fatasiru, fatasiru, fa, ta, sod, ya, ra, fatasiru atau fatasira, atap kepada yumiddaka, qadiran bihi la binafsik. Fatasira azizan bihi la binafsik, fatasira qadiran bihi la binafsik. Tahaqqaq bi dha'fika yumiddaka bihaulih wa quwwatih. Bujur-bujur duduk di lamah, kada kawa baapa-apa, kau akan melihat kekuatan Allah. Fatasira qawiyan bihi wa kadza in tahaqqaqta bi faqrika yumiddaka bi ghinahu. Demikian juga kau bila bujur duduk di kepakiran, kau akan dilihatakan kesugihan Tuhan. Fa idza jalasta ala bisatid dzulli wa qulta ya aziz man lidzalili ghairuka. Bila engkau sedang merasa dirimu hina, maka wiridmu ketika menghadap kepada Tuhan ialah, ya Aziz, wahai orang yang mulia, yaitu Allah. Man lidzalili ghairuka, tidak ada yang hina selain ulun. Itu caranya. Ya Allah, kadada yang hina selain ulun. Ya Allah yang mulia, kadada yang hina selain ulun. Wa ala bisatil ajzi, ketika kita duduk di ketidakmampuan, wa qulta, ya qadir, man lil ajiz ghairuk. Ketika kita merasa kada beisi apa-apa, kita bilang, ya orang yang kuasa, kadada yang lemah seperti ulun. Itu ja wiridnya. Kada usah minta napa-napa, kena diluruk Tuhan, kaya aja. Wahai Allah yang kuasa, yang punya segala-galanya, tidak ada yang hina miskin selain Allah. Wa ala bisatid dha'fi wa qulta ya qawi man lil dha'ifi ghairuka. Wa ala bisatil faqri wal faqati wa qulta ya ghaniyyu man lil faqiri ghairuka. Nah, bila engkau duduk di lamah, bilanglah, wahai Allah yang kuat, kadada yang lemah selain ulun. Bila kau duduk di fakir, kau berkata kepada Allah, wahai Allah yang kaya, kadada yang fakir selain ulun. Apa jawabannya? Wajadtal ijabata. Kau akan dikabulkan permintaanmu oleh Allah, ka'annaha taw'u yadik, seperti membalik tanganmu. فقوله تحقق بأوصافك مناسب لما ذكره من الفاقة والمواهب، لأن من جملة المواهب الإمداد بضد الوصف الذي تحققت به. Kata-kata musannif menyuruh kita supaya duduk di sifat kehambaan itu adalah sesuai dengan kata-kata yang sebelumnya, bahwa fakir adalah anugerah Allah karena kita tahu di diri. Nah, dan setengah daripada anugerah Allah, Tuhan bantu kita dengan diberi lalawanan sifat, yaitu fakir, Tuhan tampaiakan kena sugih. Waktu kita nang duduk di fakir tadi, Tuhan tampaiakan sugih. Jadi sugih kita palihat urang, padahal Allah nang sugih, lain kita. Duduk di kebungulan, alim Allah, lalu Tuhan betajalli di diri kita, lalu palihat urang nang alim tu kita, padahal Allah nang alim. ربما رزق الكرامة، رزق الكرامة، كرامة، أي الأمر الخارق للعادة، من لم تكمل له الاستقامة. والله أعلم.